Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, insyaallah kita akan sambung lagi bacaan dari kitab Matan Abu Syuja' atau syarah bagi Matan Abu Syuja' Fiqh Islam Madzhab Syafi'i dari kitab At-Tadhhibu fi Adillati Matn al-Ghaya wa Taqrib fil Fiqh Syafi'i karangan Syekh Mustafa Dib Al-Bugha. Di mana kali terakhir kita baru saja memasuki bab zakat, dan kita akan lanjutkan lagi pada faslun. Faslun wa awwalu nisabil ibil khamsun wa fiha syatun wa fiha 'ashrin syatani wa fi 15 thalathu syiyahin wa fi 20 arba'u syiyahin wa fi 25 bintu makhadin wa fi 36 bintu labunin wa fi 46 hiqqatun wa fi 61 جذعة وفي 76 بنت لبون وفي 91 حقتان وفي 121 ثلاث بنات لبون ثم في كل 40 بنت لبون وفي كل 50 حقة. Baik, jadi ada istilah-istilah dia. Okay. Di mana ini untuk zakat bagi haiwan ternakan. Okay. Permulaan nisab, ini kiraan nisab bagi zakat haiwan ternakan. Al-ibil, yaitu unta. Khamsun wa fiha syatun. Okay. Zakat untuk 5 ekor unta adalah 1 ekor syatun, yakni kambing biri-biri yang berumur 1 hingga 2 tahun. Fi 10 wa fi 10, dan untuk 10 ekor unta syatanin, 2 ekor kambing biri-biri. Kambing biri-biri yang sekitar 1-2 tahun. Itu istilah syatun adalah untuk kambing biri-biri berumur 1 hingga 2 tahun. Wa fi 15, dan untuk 15 ekor unta zakatnya adalah thalathu syiyahin, 3 ekor kambing biri-biri. Wa fi 20, dalam 20 ekor unta arba'u syiyahin, maka dikeluarkan 4 ekor syiyahin, kambing biri-biri yang sekitar 1 hingga 2 tahun. 1 hingga 2 tahun. Wa fi 25, dan untuk 25 ekor 25 ekor bintu makhadin. 20 bintu makhadin wa 20 bintu makhadin. Jadi ada, kalau 25 ekor maka keluarkan bintu makhadin, yakni 1 ekor unta betina. Kalau ada 25 ekor unta, maka keluarkan zakatnya 1 ekor unta betina. Bintu makhadin maksudnya unta betina berumur 1 hingga 2 tahun. Wa fi 60 wa 30, dan untuk 36 bukan 36, betul lah 36. Dalam terjemah sini 38 ditulis. Wa fi 60 wa 30 bintu labunin. Untuk 38 maka keluarkan bintu labun. Bintu labun adalah anak 1 ekor unta betina yang mana umurnya 2 hingga 3 tahun. Kalau bintu makhadin kalau bintu makhadin unta betina 1 hingga 2 tahun. Kalau bintu labun unta betina 2 hingga 3 tahun. Wa fi 60 wa 40, kalau
maka keluarkan hiqqatun. 46 maka keluarkan satu ekor betina, unta betina yang berumur 3 hingga 4 tahun. Namanya hiqqatun. Wa fi ihda wa sittina jaz'ah, dan pada ihda wa sittin 61. Oke, 61 unta maka dikeluarkan jaz'ah. Ini satu ekor unta betina berumur 4 hingga 5 tahun. Wa fi sittin wa sab'ina. Jadi untuk sittin wa sab'in 76. Oke. Maka keluarkan binta labunin, maka keluarkan 2 ekor unta betina umur 2 hingga 3 tahun. Thumma fi kulli arba'ina bintu labunin wa fi kulli khamsina hiqqatun. Kemudian kalau 91 ekor unta maka keluarkan 2 ekor unta betina umur 2 hingga 3 tahun. Untuk 121 disebut tadi mana sudah? Wa fi kulli arba'ina bintu labunin wa fi kulli khamsin hiqqat. Wa fi mi'atin wa ihda wa ishrin. Oke. Pada 100 kemudian 21. Ihda wa ishrin 21. 121 maka keluarkan salatu banatu labunin, maka dikeluarkan 3 ekor unta betina umur 2 hingga 3 tahun. Oke, itu bintu labun. Kemudian thumma fi kulli arba'in, kemudian setiap 40 dan seterusnya, tambahan seterusnya lagi, dia bermula dari 121 tambah 40 tambah 40 tambah 40, maka zakatnya adalah bintu labunin. Oke. Maka keluarkan 1 ekor unta betina berumur 2 hingga 3 tahun. Ini maksudnya sama macam 121 tadi, tapi ada tambahan 1. Untuk setiap 40 ekor seterusnya 1 ekor unta betina. Dikeluarkan bintu labunin. Wa fi kulli khamsina hiqqah, dan untuk setiap 50 ekor seterusnya maka zakatnya adalah 1 ekor unta betina umur 3 hingga 4 tahun. Jadi itu adalah zakat untuk unta. Oke. Jadi ini memang kita tidak mudah untuk mengingatnya. Ini yang perlu diingati adalah bagi orang yang mempunyai ternakan lah. Jadi mungkin untuk menternak unta di negara kita ini jarang sekali lah, ya, ataupun mungkin tidak ada. Oke. Yang ada hanya di luar negara, di negara Arab yang biasanya ada unta. Maka siapa yang ada menternak unta, maka dia perlu merujuk pada kitab-kitab fikih untuk dikeluarkan zakat lah, sekiranya mencapai kepada jumlah ataupun nisab berapa ekor unta yang dia miliki dari ternakannya. Oke. Untuk dalil-dalilnya saya ingat saya tidak akan sebutkan lah, sebab dalilnya tuh lebih kurang sama juga. Contohnya di dalam surat yang ditulis oleh Abu Bakar ada tertulis, Abu Bakar menulis setiap 24 ekor unta di bawah wajib zakat kambing. Setiap 5 ekor unta maka wajib seekor kambing. Apabila mencapai 25 hingga 35 ekor unta maka wajib seekor bintu makhad betina. Oke. Makhadin yang tadi itu disebut di atas tadi, bintu makhadin. Oke, bintu makhadin setiap 25 maka keluarkan bintu makhadin, ini 1 ekor unta betina umur 1 hingga 2 tahun. Maka wajib zakat seekor bintu makhadin betina apabila mencapai 36 hingga 45 maka wajib zakat bintu labun. Apabila 46 hingga 60 maka wajib zakat hiqqatun. Apabila 61 hingga 75 maka wajib zakat jaz'ah. Apabila 76 hingga 90 maka wajib 2 ekor bintu labun. Apabila 91 hingga 120 maka wajib 2 ekor hiqqah. Apabila sudah mencapai 120 ekor maka setiap tambahan 40 ekor unta wajib zakat seekor bintu labun, dan setiap tambahan 50 ekor unta wajib zakat seekor hiqqah. Jadi kita perlu ingat istilah-istilahnya inilah. Baik, kita teruskan kepada
matan seterusnya faslun. Wa awwalu nisabil baqar 30 wa fiha tabi'un wa fi arba'ina musinnatun wa ala hadha faqis. Oke, permulaan nisab lembu itu adalah 30 ekor. Kalau unta tadi bermula dari 5 ekor pun sudah keluar unta. Keluar kan kambing. Maksudnya nilai dia lah. Oke, kalau kita jaga unta 5 ekor, maka ada wajib zakat 1 ekor kambing. Yang mana 1 ekor kambing tadi berumur disebutkan 1 hingga 2 tahun, yaitu syatun. Dikeluarkan syatun, kambing biri-biri sekitar 1 hingga 2 tahun. Itu untuk yang minimum ataupun minimal. Oke, yang paling sedikit lah untuk zakat unta. Adapun lembu, kalau tidak sampai 30 ekor, maka tiadalah zakat dia perlu keluarkan. Tapi kalau bila sampai 30 ekor, maka wajib dia keluarkan zakat tabi'. Oke, keluarkan tabi'. Apa di tabi'? Anak lembu jantan berumur 2 hingga 3 tahun. Ini jantan yang dikeluarkan. Kalau 30 lembu, 30 ekor ini dah kiralah jantan atau betina. Kira cukup 30 ekor, keluarkan 1 ekor anak lembu yang jantan berumur 2 hingga 3 tahun. Oke, itu lingkungan lah, 2 hingga 3 tahun. 1 ekor tabi'. Apabila telah mencapai 40 ekor, kalau sampai 40 ekor, maka wajib zakat musinnah. Nah, apa dia musinnah? Yaitu anak lembu betina umur 2 hingga 3 tahun. Untuk 40 ekor, maka keluarkan 2 hingga 3 tahun. Ataupun istilah lebih senangnya musinnah. Keluarkan musinnah sebanyak 1 ekor. Dan untuk seterusnya lagi, maka kita analogikan saja. Faqis. Faqis maka kiaskan, dia kata. Hada wa ala hada faqis. Maka untuk yang lebih dari yang demikian, maka kiaskanlah. Teruslah kita kira dari jumlah dia. 30 ekor, 40 ekor. Oke, dalilnya berdasarkan hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Abu Daud dan lain-lain yang meriwayatkan dari Mu'adz bin Jabal. Dia berkata bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus aku pergi ke Yaman. Baginda memerintahkan aku mengambil zakat bagi setiap 30 ekor lembu, 1 ekor tabi', jantan ataupun tabi'ah betina. 1 ekor tabi' maksudnya anak lembu yang berumur 2 hingga 3 tahun. Tidak kiralah tabi' ataupun tabi'ah. Maksudnya jantan atau betina. Kemudian bila mencapai 40 ekor lembu, maka keluarkan 1 ekor musinnah, lembu betina umur 2 hingga 3 tahun. Oke. Pada setiap orang yang sudah balik 1 dinar atau bernilai 1 dinar. Dan pada setiap orang yang sudah balik 1 dinar atau pakaian bernilai 1 dinar. Itu yang disebut oleh Rasulullah SAW kepada Mu'adz bin Jabal. Ketika Mu'adz pergi ke Yaman, maka dia ada banyaklah hadis tentang Mu'adz ni, antaranya tentang zakat. Bila ada orang menjaga lembu di situ, dia disebutkanlah bahwa Mu'adz bin Jabal beritahu bahwa Rasulullah mengutus dia pergi ke Yaman, kemudian Nabi suruh. Ini artinya ini adalah perintah Nabi. 30 ekor keluarkan tabi'. 1 ekor tabi'. Apabila sampai 40 ekor, maka keluarkan 1 ekor musinnah. Dan pada setiap orang yang sudah balik 1 dinar atau pakaian bernilai 1 dinar. Jadi dalam hadis ini ada disebut lagi lah orang yang sudah balik 1 dinar ataupun pakaian 1 dinar. Ataupun maksudnya nilai dia lah. Oke, senilai dengan musinnah tersebut. Seterusnya, wa faslun. Wa awwalu nisabil ghanam 40 wa fiha syatun jad'ah. Jad'atun minad dha'ni au thaniyatun minal ma'zi wa fi 121 syatani wa fi 201 thalathu syiyahin wa fi 400 syiyahin thumma fi kulli 100 syatun. Permulaan nisab bagi kambing 40 ekor. 40 ekor kambing, maka zakatnya 1 ekor biri-biri. 1 ekor
kita kena bezakan. Kalau namanya ghanam, kambing yang biasa itulah. 40 ekor kambing biasa, maka keluarkan syatun, 1 ekor kambing betina yang umur 2 hingga 3 tahun. Ataupun yang yang telah bertukar gigi dia. Nah, itu maksudnya bagi syatun. Nah, ini umur kira-kira boleh dilakukan akikah ataupun kurban. Nah, itu istilah untuk syatun. Oke. Jaz'atun minad dha'ni, atau 1 ekor kambing betina yang telah tanggal gigi, ataupun jaz'ah. Boleh keluarkan jaz'ah, 1 ekor kambing yang telah tanggal giginya kira-kira 2 hingga 3 tahun umurnya. Ataupun 2 hingga 3 tahun tapi belum. Sebab beza kambing biri-biri dengan kambing biasa. Kambing biasa dia punya gigi susunya lambat sedikit bertukar. Umur 2 tahun ke 3 tahun baru bertukar gigi. Adapun untuk kambing biri-biri umur 1 hingga 2 tahun sudah tukar gigi. Nah, itu umur dia. Tapi dia tidak sama lah. Ada juga kadang awal, ada yang lambat ikut dia punya mungkin pemakanan ataupun ikut baka dia, wallahu a'lam. Seterusnya untuk apa dia kata au thaniyatun minal ma'zi wa fi mi'atin wa ihda wa ishrina syatani. Oke, jadi untuk 121 ekor kambing zakatnya adalah 2 ekor kambing biri-biri yang dalam keadaan seperti di atas. Oke, 2 ekor syatan. Syatan tadi yang tadilah kambing umur 1 hingga 2 tahun, syatun. Jadi 121 ekor kambing biasa, maka keluarkan 2 ekor kambing biri-biri. 201 kambing, maka zakatnya 3 ekor kambing biri-biri. Kemudian seterusnya bagi setiap 100 ekor, maka zakatnya 1 ekor kambing biri-biri. Jadi sampai nilainya 201 kambing, zakatnya 3 ekor. Setiap 100 pertambahan seterusnya 1 ekor lagi kambing biri-biri. Jadi demikian dia punya matan dia. Dan dalilnya sama juga, semua daripada surat yang ditulis oleh Abu Bakar As-Siddiq yang kurang lebih apa yang telah disebutkan dalam matan ini juga. Wa faslun wa khalitani yuzakkiyani zakatal wahid bi 7 syara'id idza kana al-murahu wahidan wal masrahu wahidan wal mar'a wahidan wal falhu wahidan wal mashrabu wahidan wal halibu wahidan wa mawdi'al halbi wahidan. 2 orang yang berserikat, maksudnya orang yang berkongsi, berserikat dan bersyarikat lah, yang berkongsi bersama-sama memiliki kambing, maka hendaklah mengeluarkan zakat kambingnya dengan 7 syarat. Jika tempat menyimpan ternakan itu 1 tempat, yang kedua tempat melepaskannya juga di 1 tempat, dan ketiga tempat mengembalanya juga berada di 1 tempat, yang keempatnya pejantannya adalah 1. Maksudnya pejantan ni apa maksudnya? Maksudnya jantannya ada 1 ekor lah, maksudnya 1 ekor, ada 1 ekor kambing yang jantan. Kemudian yang kelima tempat minumnya 1 tempat, ataupun betul lah tempat minumnya 1 tempat, perahnya 1, maksudnya memerah susu, orang yang memerah susu juga hanya 1 orang. Kemudian yang ketujuhnya tempat perahnya 1. Jadi tempat perahan 1, orang yang memerah juga 1, tempat minumnya 1, jantannya. Jadi dalam banyak dia berkongsi tapi ada jantan yang sama. Jantan yang sama. Mungkin banyak kambing betina, ada 1 ekor dari jantan yang sama. Orang yang hendak bekerja sama dalam mengelola sekumpulan binatang ternakan boleh mengeluarkan zakat seperti seolah-olah dimiliki oleh 1 orang. Perkara ini semua syarat ini telah disebutkan jika syaratnya terpenuhi. Dalam surat yang ditulis oleh Abu Bakar tertulis, harta yang terpisah tidak boleh digabungkan, harta yang bersatu tidak boleh dipisahkan, kerana takut mengeluarkan zakatnya
harta dua orang yang bekerjasama dibagikan antara mereka berdua secara sama rata. Maksud hadis ini, apabila bagian masing-masing pemilik ternakan yang digabung dapat dipisahkan dan dapat dibedakan antara satu sama lain, maka petugas yang mengambil zakat tidak boleh menyatukannya agar menjadi wajib dikeluarkan zakat, karena itu lebih kecil dari nisab. Ya, maksudnya kalau mereka ada ternakan yang digabungkan, kemudian dapat dipisahkan, maksudnya masing-masing tahu, maka jangan kira satu, dia kira masing-masing lah. Oke. Apabila zakat itu diambil dari dua orang yang bekerja sama yang belum dipisahkan, maka zakat tersebutlah yang diambil dari peratus pemilikan masing-masing dan harta yang lebih atau kurang dikembalikan kepada pemiliknya. Oke, jadi itulah merupakan syarat bagi zakat orang yang memiliki perkongsian, bersyarikat, sama-sama memiliki kambing, yang penting menepati 7 syarat lah. Oke, sehingga tidak dapat dibezakan, tapi milik dua orang. Maka barulah dikira zakatnya seperti satu orang. Kemudian dibagi-bagikanlah. Kalau ada bakinya maka diberikan semula, kepada pemiliknya. Wallahu alam, saya kira cukup dahulu. Adapun zakat untuk emas ni insyaallah kita akan sambung lagi pada masa lain insyaallah, sekiranya tidak ada halangan. Wallahu a'lam, aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.